si Balong. Tapos tingnan natin si Zack. Mag-aabay kaming lahat, guys. Ah? Si ate, flower girl. Si Zack naman, Bible bearer. Ako, abay ng kaldero. Dala kami namin si Zack, guys. Oh. Pupugi. Ako So guys, dito na kami. Yan, oh. Si Zack, oh. Tama nga, Zack. Tama nga, bigyan mo nga. Ano mo ka? Yan siya, guys. Oh, oo. Oh, pupugi. Yan din si ate, oh. Hi ate, say hi ate. Hi guys. Cute niya ate ko, oh. Ganda na ate, oh. Yan, oh. Abay. Mag-abay kaming lahat, guys. Si Zack, Bible bearer. Si ate, flower girl. Kami, abay ng kaldero. Dalawa kami ni mami. Yan. Ayan, punta na sila. So guys, nandito na kami sa church. Nagre-retouch lang po si Sakyo. Yan, dyan si ate. Ang ganda na ate, guys, oh. Oh. Nagre-retouch si Balong, oh. Balong. Mag-smile ka dun. Kung hindi smile, pang pangit. Paano i-smile mo? Paano? Ano? Paano i-smile mo? Paano? Paano? Ganun ka, oh. Pag ganun ka, mag-smile ka. Pag ganun ka na, smile ka. Ni, damukat na ni. Kaya nga, saan dade? Yan, oh. Ito? Damot mukat na, guys. Nga, ni, dalayning na ni, oh. Dalayning na, guys. Oh, tignan niya. Okay na tong ano niya dade? Pew! Wow. Oh, diba lining na guys? Unggoy. Ano? Unggoy? Ikaw, ate. Unggoy, ikaw. Lola ko siya, guys. Oh. Very bad. Pwede kayo mag-charge Oh, dyan sa... black shoes siya, guys. Oh. Ako, tingnan, oh. Yung sandal, ikaw. Sandal. Pew! Pwede na giant. Meron yung cover ko dyan na ka. Yung sandal pa, cake. Meron yung cover ni mami dyan. Dati, ikaw mo na ito, leg na ni. Ang pangit. Ano? Nasaan yung kan mo? Uy, Huwag mo na yan, ate. Polvo? Tara, Pang. tara na doon. Rolling down the road in my brand new ride. Rolling down the road in my brand new ride. Rolling down the road in my brand new ride. Rolling down the road in my to the light.
few moments later. Paano? Paano? Pambanganan! Pambanganan eh!